Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑватӑ сехет ытла, 78 ыйту. Ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин тӳрӗ лини тата журналистсемпе пресс-конференци ирттерчӗ. Пурӑнакан ҫуртра тӗплӗ юсав тума паракан укҫа ӑҫта каять? Тавар туянакансен прависене хӳтӗлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче нумай ыйту сӳтсе яврӗҫ. Микроскоп витӗр ӳсен-тӑрана тӗпчеҫҫӗ, ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ викторина ирттереҫҫӗ. Республикӑра Симӗс Чӑваш Ен форум 11-мӗш хут иртет. Ҫӗршывра тепӗр хут мобилизаци ирттерме пӗр сӑлтав та ҫук. Хӑйсен ирӗкӗпе 486 пин ҫын ҫар хӗсметне кайма килӗшӳ ҫырнӑ. Раҫҫейре кунсерен 1500 ар салтак ретне тӑрать. Ятарлӑ ҫар операцийӗн фронт тӑрӑшшӗ 2000 ҫухрӑмпа танлашать. Пирӗн ҫарсем пӗтӗм ҫӗрте тапӑнса пыраҫҫӗ. Кун пирки Владимир Путин Раҫҫей Президенчӗ тӳрӗ линире тата пресс-конференцире пӗлтерчӗ. Кӑҫал ку икӗ меле пӗрлештернӗ. Ыйтусене хуравланипе пӗрлех ҫӗршыв ертӳҫи 2023 ҫула пӗтӗмлетрӗ. Владимир Путин патне 2 миллион ытла ыйту ҫитнӗ. Вӗсем тӗрлӗрен. Раҫҫейре пурӑнакансене кӑсӑклантараканни чылай. Президент ятарлӑ ҫар операцине, салтаксене тата вӗсен ҫемйисене тӗрев парассине пысӑк тимлӗх уйӑрчӗ. Украина контрнаступление пуҫарнӑранпа Раҫҫей Федерацийӗ 747 танк тата 2300 бронемашина тӗп тунӑ. Ятарлӑ ҫар операцийӗнче ҫӗнтерессе Владимир Путин иккӗленмест. М-12 ҫул ҫинче ҫӳреме хаклӑ. Ку ыйтӑва Мускав ҫынни хускатрӗ. Хусана ҫитме Крымран та пысӑкрах иккен. Президент ҫакна тишкерме шантарчӗ. Чӑх ҫӑмартин хакӗсем те ӳснӗ. Илекенсем нумай, тӑвакансем сахал. Ҫак сӑлтавпа хаксем хӑпарнине палӑртать Владимир Путин. Вакцинӑсем сахалли те чӑх ҫӑмартисемпе ҫыхӑннӑ. Унта шӑпах сыхлӑх эмелне кирлӗ белок пур. Ку ыйтӑва та ҫитес вӑхӑтра татса парӑпӑр терӗ ҫӗршыв ертӳҫи. Историпе ҫӗнӗ вӗренӳ кӗнеки тухни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Малтан вӗсем 60 ытла пулнӑ. Унта суя фактсем сахал мар иккен. Сӑмахран, Европӑра уҫнӑ иккӗмӗш фронта мухтаса ҫырнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Сталинград ҫапӑҫӑвӗ пирки пӗр сӑмах та ҫук е сахал ҫырнӑ. Вӗренӳ кӗнекисенче чӑнлӑх пулмалла, ҫӗршывсене килӗшес тесе ҫырмалла мар вӗсене, палӑртрӗ президент. Тӳрӗ линисен витӗмӗ пурах. Сӑмахран, Иваново облаҫӗнчи ялта шыв ҫуккипе халӗ Следстви комитечӗ тӗрӗслев пуҫарнӑ. Эппин, ку мелсем малалла та пулӗҫ. Тӳрӗ лини тӑватӑ сехет ытла пычӗ. Владимир Путин 80 ытла ыйтӑва хуравларӗ. Алексей Зотиков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пӗр кунта темиҫе чӑрмав сиксе тухать. Ҫапах та хӑшӗ-пӗрисене влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемсӗр татса пама йывӑртарах. Ҫавӑнпа тӗрлӗ ҫивӗч ыйтупа ҫыхӑннӑ проектсене тавар туянакансен прависене хӳтӗлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хӗл ҫитсен хваттерсенче сивӗ. Вӗри шыв кирлӗ пек ӑшӑ мар. Пурӑнакан ҫуртра тӗплӗ юсав тума паракан укҫа ӑҫта каять? Пӑшӑрхантаракан ыйту нумай. Кӑҫал республикӑра пурӑнакансем 6450 ыйту ҫырнӑ. Вӗсене Чӑваш Енри патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем пӑхса тухнӑ, татса пама тӑрӑшнӑ. Пурӗ 386 палӑртман тӗрӗслев ирттернӗ. Шел те, 469 саккуна пӑсакан тупӑннӑ. Япӑх енсене пӗчӗккӗн туса пыратӑп та никам та сисмест тенипе тараймӑн ҫав. Тӗрӗслӗх пурпӗр ҫиеле тухать. 248 административлӑ яваплӑх тытакан пулнӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри пӗрлешӳсем те. Республикӑри патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем 617 пин тенкӗлӗх 44 штраф ҫырнӑ. Лару-тӑрӑва лайӑхлатма регион пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак ыйтӑва яланах тимлӗхре тытма тата нумай хваттерлӗ ҫуртсене пӑхакан пӗрлешӳсене тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Юлашки вӑхӑтра республикӑра газпа наркӑмӑшланнӑ ҫынсем пулчӗҫ. Ҫакӑ тимлӗрех пулмаллине, йӗркесене пӑхӑнмаллине пӗлтерет. Халӗ ку та тимлӗхре. Ларури тӗп ыйтусенчен пӗри таварсене паллӑ тӑвасси пулчӗ. Сӑмахран, сӗтрен тӑвакан ҫимӗҫсене илер. Пӗр уйӑхра кӑна 19 миллиона яхӑн тавара паллӑ тунӑ. 2021-мӗш ҫултанпа шывсене те маркировка тӑваҫҫӗ. Республикӑри ҫак ӗҫе 16 производитель аван йӗркелесе пырать. Унсӑр пуҫне Чӑваш Ен тӑрӑхӗсенче, уйрӑмах хулара та, укҫалла шыв тасатакан хатӗрсем ларта пуҫларӗҫ. Вӗсене 2024 ҫулхи нарӑс уйӑхӗччен паллӑ тӑвас ӗҫе явӑҫтарма хушрӗ Олег Николаев. Регионта ӳсӗртме шӗвексем туса кӑларакан ҫичӗ пӗрлешӳ тӑрӑшать. Вӗсем таварсене регистрациленӗ, маркировка тӑвас ӗҫе хастар пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхра тӑрӑшасси, лайӑх кӑтартупа палӑрасси ҫутӑпа тивӗҫтернинчен те килет. Хальлӗхе вара Чӑваш Енри пӗр предприятинче ҫак чӑрмав пур. Ҫавӑнпа та ӑна 2024 ҫулхи пуш уйӑхӗнче ҫутӑпа тивӗҫтерме палӑртнӑ. Чӑваш Енре апат-ҫимӗҫ туса кӑларассин индексӗ юлашки вунӑ уйӑхра 107 ытла процентпа танлашнӑ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 8 процент нумайрах. Республикӑри предприятисем ӳсме патшалӑх патшалӑх пулӑшӑвӗпе туллин усӑ курнине те палӑртрӗҫ ларура. Ҫавӑнпа ҫак тата ытти енсене аталантарма укҫа-тенкӗ уйӑрасси, тавар туянакансен прависене хӳтӗлесси, ҫимӗҫсене паллӑ тӑвасси ҫитес ҫулта та тимлӗхре пулӗ. Ҫавӑн пекех интернет уҫлӑхӗнче суту-илӳпе ӗҫлекенсене те тӗрӗслӗҫ. Татьяна Матросова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Аэропорт тата аэроклуб иккӗш те Чӑваш Ен тӗп хулинче вырнаҫнӑ. Ҫур ҫула яхӑн икӗ пӗрлешӳ тавра сас-хура ҫӳрет. Аэроклуб ӗҫченӗсем Раҫҫей ертӳҫинчен пулӑшу ыйтнӑ. Клуба хупасшӑн упраса хӑварма пулӑшӑр, тенӗ вӗсем видеоҫырура. Мӗн пайлаҫҫӗ-ха аэропорт тата аэроклуб? Сӑлтавне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Аэроклуб ӗҫченӗсем аэропорта чылай енпе айӑплаҫҫӗ. Сӑмахран, тара илнӗ лаптӑка карталанӑшӑн. Ҫавӑнпа аэроклуба ҫӳрекенсем унта лекеймеҫҫӗ-мӗн. Чӑннипе вара вӑл хӳмене МАЧ пӗрлешӳ киличченех вырнаҫтарнӑ. Аэроклуб ку ҫӗре чылай кайран тара илнӗ иккен. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, Раҫҫей пурлӑхӗ ку килӗшӗве пӑрахӑҫласшӑн. Сӑлтавӗ – аэроклуб саккуна пӑсни. Халӗ ку ӗҫе судра тишкереҫҫӗ. Аэроклуба ҫӳрекенсене аэропорт нимӗнле чӑрмав та кӳмен, укҫа та пуҫтарман. Ҫапла пӗлтереҫҫӗ матч пӗрлешӳре. Ҫапах та вӗсене тӗрӗсленӗ, хыҫҫӑн пропуск панӑ. Ҫакна ҫӗршыври авиаци йӗркипе килӗшӳллӗн пурнӑҫланӑ. Аэроклуба ҫӳрекенсем вара ҫакна пӑхӑнасшӑн мар-мӗн. Картана тракторпа илсе пӑрахнӑ, сӑнав хатӗрӗсене вӑрланӑ тата ытти сӑтӑрла ӗҫ пурнӑҫланӑ аэроклуб хӳтӗлевҫисем. У вас ДСАВский пропуск, у вас не пропуск ООО «Матч». А по 16 федеральному закону вы должны выписать пропуск ООО «Матч». Ничего не выйдет. Палӑртнӑ ӑмӑртусене те ирттермен. Кунта каллех аэроклуб аэропорта айӑплать. Вӗсем вӗҫтерме чарнӑ-мӗн. Чӑн сӑлтавӗ вара летчикӑн вӗҫме медицина ирӗкӗ пулманни. Раҫҫей саккунӗсене аэроклуб пӗрре кӑна мар пӑснӑ. Ҫакна пытарас тесе пӗтӗм инкекре пире айӑплать, палӑртаҫҫӗ «Матч» пӗрлешӳре. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗр-аннемӗр пире мӗн кирлипе йӑлтах тивӗҫтерет. Шел те, эпир ӑна кирлӗ пек хаклама, хисеплеме пӗлместпӗр. Ахальтен мар ӗнтӗ 2024 ҫула Чӑваш Енре ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Пуласлӑх ҫитӗнекен ӑрура. Ҫакна та тӗпе хурса республикӑра нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Сӑмахран, Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче «Симӗс Чӑваш Ен» форум та вӗсен йышӗнче. «Симӗс Чӑваш Ен» форум 11-мӗш хут иртет. Хальхинче те вӑл шкул ачисене, студентсемпе вӗрентекенсене, хастар волонтерсене пӗр лапама пухрӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗн пӗрремӗш хутӗнче тем тӗрлӗ курав, ӑсталӑх лаҫҫи хатӗрленӗ. Лавккаран апат-ҫимӗҫ туянсассӑн савӑтсен хупкӑчӗсене эпир пӗр шутламасӑрах ҫӳп-ҫапсемпе пӗрле кӑларса пӑрахатпӑр. Ырӑ крышкӑсем проектӑн хастарӗсем вара ҫаксене усӑ курса ачасене пулӑшаҫҫӗ. Ҫак пуҫарӑва 5 ҫул каялла Раҫҫей шайӗнче йӗркеленӗ. Ырӑ чӗреллӗ ҫынсем савӑтсен хупкӑчӗсене пухаҫҫӗ, ятарлӑ ҫӗре кайса параҫҫӗ. Ӗҫлесе илнӗ укҫапа тӑлӑх ачасене пулӑшаҫҫӗ, сусӑрсем валли кирлӗ хатӗрсем туянаҫҫӗ. Асӑннӑ фестивальте пӗрремӗш хут ҫӳп-ҫап уйӑрмалли вырӑн хатӗрленӗ. Чексем, пластик карттӑсем, шӑл тасатмалли щеткӑсем. Кирлӗ мар япаласене тухса пӑрахас вырӑнне ятарлӑ ҫӗре кайса парсан вӗсем ҫут ҫанталӑка упрама пулӑшӗҫ. Ҫӗр айӗнче выртсан вара ҫӗр-ҫӗр ҫул иртсен тин ҫӗреҫҫӗ. Ҫамрӑксене вот ҫакӑн пек пӗчӗккӗн явӑҫтармалла. Ҫакӑн пек уявсем туни, форумсем туни вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Акӑ паян ман пата ҫамрӑк ачасем тӗрлӗ конкурсне хутшӑнтарчӗҫ. Тӗлӗнсе каймалла ӑслӑ ачасем. Тем тума та пӗлеҫҫӗ, ӑнланаҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсем ҫинӗ конфет хутне пӑрахни вӑл киревсӗр япала. Ӑна утилизировать тумалла, ҫавӑнпа та мусорсене уйрӑм пуҫтармалла. Вӗсем ҫавна ӑнланаҫҫӗ и ҫавӑн пекех вӗсем хӑйсем пӗлеҫ пулсассӑн ашшӗ-амӑшне ҫавна калаҫҫӗ. Микроскоп витӗр ӳсен-тӑрана тӗпчеҫҫӗ, ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ викторина ирттереҫҫӗ тата ытти те. Асли те, ҫамрӑкки те кунта хӑйне кӑсӑклӑ ӗҫ тупма пултарчӗ. Чӑваш Енри заповедникра тунӑ сӑн ӳкерчӗксем вара пурне те тыткӑнларӗҫ. Сӑмах май, унта телефон камерине илсе пырсан пакша чӗрӗлсе апат ҫиме тытӑнать. Паянхи мероприятине килнӗ пурте экологине юратакан ачасем. Ҫакӑн пек экологи тӗлӗшӗпе ырӑ ӗҫ тӑвас тесе тӑрӑшакан ачасем килнӗ. Паян вӗсем тата ытларах пӗлӳ илӗҫ докладсенчен, пӗр-пӗрне курӗҫ, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашӗҫ. Пӑхӑр-ха, мӗнле пысӑк выставка кунта тӗрлӗрен ачасем тунисем, картинӑсем те, фотографисем те вӗсен ӗҫне кӑтартаҫҫӗ. Пухӑннисем экологи этикечӗпе культури, ҫӳп-ҫапа мӗнле уйрӑм пухмалли ҫинчен тата чылай енпе докладсем итлерӗҫ. Нумайӑшӗн ҫут ҫанталӑка упрас енӗпе тата ытларах ӗҫсем тӑвас килнине пӗлтерчӗҫ форума пухӑннисем. Анастасия Сидорова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ. Республикӑра 2018-мӗш ҫултанпа иртекен «Цифрӑллӑ Чӑваш Ен» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Интернет уҫлӑхӗнче IT-темӑна ҫутатакан чи лайӑх блогерсемпе журналистсене чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен террора хирӗҫ ятлӑ ӑмӑртура палӑрнисене те савӑламларӗҫ. Цифрӑллӑ Чӑваш Ен конкурса пӗтӗмӗшле 64 ӗҫ ҫитнӗ. Вӗсенчен 16-шӗ социаллӑ тетелсемпе хастар усӑ куракансенчен. Ӗҫсен ытларах пайӗ интернетра хамӑра мӗнле тытмалли ҫинчен, ял-саласене пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫитни пирки пулнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӑватӑ тӗп тата тӑватӑ хушма номинацире чысланӑ. Пирӗн ӗҫтешсем те унта палӑрма пултарчӗҫ. Хӑрушсӑр информаци хутлӑхӗ номинацире Чӑваш Ен наци телевиденийӗн шеф-редакторӗ Инесса Потапова пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Анна Цинтовская аслӑ редактор кашни киле интернет номинацире ҫӗнтернӗ. «Эпӗ IT-не суйлатӑп» номинацире Дмитрий Ковалев тишкерӳҫӗ палӑрчӗ. Ҫак номинацирех иккӗмӗш вырӑнта Инесса Потапова. «Электронлӑ правительство» номинацире наци радиовӗн редакторӗ Екатерина Ракчеева пӗрремӗш. Чӑваш Ен террора хирӗҫ конкурсӑн телекураври чи лайӑх ӗҫӗ Юлия Важенина продюсерӑн тесе палӑртнӑ. Анастасия Сидорова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енри Вырӑс патшалӑх драма театрӗ Раҫҫейри чи лайӑх ҫӗр учрежденисенчен пӗри. Пушкин карттипе куракансене йышӑнассипе малта пыракан культура учрежденийӗ. Раштав уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче театр ҫӗрте пӗр ҫул тултарчӗ. Унта аслисене кӑна мар, ачасене те спектакльсем кӗтеҫҫӗ. Халӗ вара тухатмӑш карчӑккисем тата Ҫӗнӗ ҫул хайлав лартма хатӗрленеҫҫӗ. Асли, вӑтамми, кӗҫӗнни. Спектакльте виҫӗ тухатмӑш карчӑкки. Хӗл Мучине вӑрласа кайнӑ та шыраҫҫӗ. Хӑшӗ вӑрланӑ-ши? Ҫивӗч ыйтӑва татса памаллах. Ӗҫ йӗркипе тухатмӑш карчӑккисем тата Ҫӗнӗ ҫул спектакльте паллашма пулать. Ӑна республикӑри Вырӑс патшалӑх драма театрӗн артисчӗсем лартаҫҫӗ. Халӑхшӑн тӑрӑшакансем ку ҫулталӑкра ҫичӗ ҫӗнӗ спектакль сцена ҫине кӑларнӑ. Нумай ҫул вылякансемпе пӗрлех кӑҫал юпа уйӑхӗнче кӑна ӗҫе пикеннӗ ҫамрӑксем те пур. Театрта пурӗ пилӗк ҫӗнӗ актер. Пултаруллӑскерсем хӑйсен хайлавӗпе ачасенчи ырӑлӑха ҫуратасшӑн. Чи кирли вара – вӗсене асамлӑха ӗнентересси. Спектакле пӗччен ҫеҫ мар, ҫемьепе курма, кӑмӑла ҫӗклеме пулӗ. Татьяна Матросова, Анна Цинтовская, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Уҫӑ эфирта ҫывӑх ҫынсене паллӑ кунсемпе саламлаҫҫӗ, кӑмӑллӑ юрӑсемпе хавхалантараҫҫӗ, кӑсӑклӑ кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Кунсерен пин-пин ҫын итлекен Тӑван радио раштав уйӑхӗнче 10 ҫул тултарчӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалланӑ уяв каҫӗ хӗрӳ иртрӗ. Раштавӑн 13-мӗшӗнче тӗп хуламӑрти «Неон» клуб кӗрлесе тӑчӗ. Тӑван радиона саламлама, уявра савӑнма халӑх тулли кӑмӑлпа килнӗ. Шурӑ конверта уҫса чи лайӑх юрӑҫ, чи лайӑх ушкӑн, чи лайӑх дуэт тата ытти номинацисен ҫӗнтерӳҫисене те палӑртрӗҫ. Юратнӑран та юратнӑ тӑван радио кашни ир тӑрсан сирӗн сасса ман илтес килет. Сирӗн сасса итленипе чун хӑват малла ҫӗкленет, татах пурӑнас килет, утас килет, чупас килет. Тӑван радио, эсӗ малалла ҫӗкленӗр, малалла маттур пулӑр. Пӗтӗм халӑх сирӗнпе савӑнса тӑтӑр. Пурне те ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, телей, ӑнӑҫу. Пурне те тӑван радиона та тата тепӗр 100 ҫул телей пултӑр. Пирӗн атте-аннесем те тӑван радио итленӗ, халь хамӑр та итлетпӗр. Пирӗн ачасем те итлеҫҫӗ, пирӗн внуксем те итлеҫҫӗ. Тӑван радио мощь! О, мощь! Малалла ҫын пекех ҫынсене савӑнтарӑр, лайӑх юрӑсам ярса парӑр пире, чтобы чунра веҫ савӑнса итлемелле пултӑр. Тӑван радио 10 ҫул тултарнӑ ятпа сире саламлатӑп. Яланах ҫак пек хитре юрӑсем радиопа юрлаччӑр, ҫынсене савӑнтарччӑр. Эпир пурте юрататпӑр сана итлетпӗр кашни кун. Машина ҫине ҫӳренӗ чухне килте те эп сире сунап малашне ҫавӑн пек аталанма, чтобы пире пӗтӗм Раҫҫей итлесе савӑнса тӑтӑр, куртӑр пире чӑвашсем мӗнле эпир пултаруллӑ юрлама ташлама пултарнине. Нумай-нумай ҫул ӗҫлӗр, пире савӑнтарӑр, мӗнпур чӑваш халӑхӗ сире итлетӗр. Сывлӑх, ӑнӑҫу малалла та малалла. Уяв каҫӗ радио итлекенсене, чӑваш эстрада юрӑҫисене, тӗрлӗ профессире вӑй хуракансене пӗрлештерчӗ. Анастасия Сидорова, Сергей Качинский, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Хваттерсенче хӑтлӑ та ӑшӑ пултӑр тесен кам яваплӑ? Ҫурта ӑшӑтассипе камӑн тимлемелле? Ҫак ыйтусен хуравӗ малалли сюжетра. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен. Сирӗн ҫуртра ӑшӑ пултӑр. Ҫак сӑмах ҫаврӑнӑшне тепӗр майлӑ каласа хамӑр калаҫӑва пуҫлатпӑр. Ҫапла вара пирӗн хваттерсенче хӑтлӑ та ӑшӑ пултӑр тесен кам тата мӗншӗн яваплӑ? Ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳрен пуҫлатпӑр. Урӑхла каласан, хулана кам ӑшӑ парать? Пирӗн тӗслӗхре вара ресурспа тивӗҫтерекен пӗрлешӳ. Т+. ТЭЦра ӑшӑ энергийӗ йӗркеленет. Пысӑк пусӑмпа тата температурӑпа магистральлӗ пӑрӑхсемпе ӑшӑ тӗп пункта е тӳрех пурӑнмалли ҫурта ҫитет. Т плюс ӑшӑтмалли тапхӑра вӑхӑтлӑ пуҫӑнассишӗн, коммуналлӑ пуянлӑха нумай хваттерлӗ ҫурт чикки таран ҫитерессишӗн, магистраллӗ тата кварталлӑ ӑшӑ тытӑмне шанчӑклӑ ӗҫлеттерессишӗн, чи кирли вара сирӗнпе пирӗн ҫурт стени патне ӑшӑ паракан хатӗре кирлӗ пек пыртарассишӗн яваплӑ. Малалла вара коммуналлӑ пулӑшупа тивӗҫтерекенӗн, урӑхла каласан управляющи компанийӗн е ТСЖӑн яваплӑхӗ пуҫланать. Вӗсем килӗшӗве тӗпе хурса нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсакан, пӑхса тӑракан, пулӑшупа тивӗҫтерекен пӗрлешӳсем. Ҫуртра шалта ӑшӑ парасси, пурлӑха юсаса пӑхса тӑрасси, ҫурта тата инженери коммуникацине хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрлесси, вӗсене лайӑх ӗҫлеттересси управляющи компанин яваплӑхӗ ҫак. Вӑлах ҫуртри виҫмелли хатӗрсем тӗрӗс пулнине тишкерсе кӑтартусене ресурспа тивӗҫтерекен организацине парать. Пирӗн тӗслӗхре Т плюса. Энергетиксем вара ҫак управляющи компанинчен ҫитнӗ кӑтартупа счет тӑратаҫҫӗ.